Halo, jumpa lagi ya. Datang lagi barang baru. Namanya Om. Telolet Om. Ada tulisannya Om. Jadi di sini ada klakson keong. Dia punya ada tiga ya bawaannya dengan 3 frekuensi yang berbeda. Hati-hati yang di luaran yang dijual ya. Banyak sekali saya temuin juga. Keongnya memang 3, tapi frekuensinya cuma 2 macam. Kalau ini kan sesuai ya. 600, 400, di sini 500. Jadi memang 3. Kalau di luaran itu kayak maksa. Jadi kan yang kalau klakson keong double itu kan pasti cuma 2 ya. Nah ini dia pakai tambahin 1 dengan 1 frekuensi yang sama dari antara salah satunya. Jadi seperti itu. Hati-hati jika milih klakson telolet di luaran yang pakai keong. Jadi seperti itu bahannya. Dan di sini model penampakan busnya seperti ini. Tidak ada keterangan apa-apa. Om, telolet Om. Nah, oke. Di sini ada tulisan apa ini? ISO. Oke. Oh 12 volt tok ya. Cuman 12 saja. Keterangannya sampai 118 dB. Oke. Nah, jadi pemasangannya memang dia posisi seperti ini. Jadi nanti ini bisa dilepas ya sekunnya. Sudah nancep seperti ini. Nanti kalau memang kurang panjang bisa dipotong aja. Di sini dipotong ditambahi dengan kabel tambahan aja bila kurang panjang ya. Oke. Nah, di sini ada modul bawaan jadi nggak usah pakai relay lagi. Dan ini tombolnya. Nah, ini tombolnya bawaannya segini nih, berapa meter saya kurang paham ya. Nah, untuk suaranya bisa saya cek. Di sini ada 8 ya. Oke. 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 Oh, kalau yang bawah ini dia 3-3-nya untuk klakson seperti biasa ya. Tapi 3-3-nya nyala. Sakit telinga ini. Jadi do ini yang 400, re yang 500, mi yang 600. Seperti itu ya. Kabel merah hitam langsung nyambung di kabel positif dan negatif aja. Oke, sekian itu dulu. Ini juga ada bawaan bracketnya. Jika Anda tertarik dengan produk kami, pembeliannya ada di deskripsi kami ya. Jadi tinggal diklik, pilih Bukalapak, Tokopedia, atau Shopee. Chatting juga di dalam marketplace saja. Jangan chatting di komentar YouTube ya. Karena kami tidak pernah membuka komentar YouTube. Jadi YouTube memang kami buat cuma untuk menyelipkan video di dalam penjualan kami yang ada di Bukalapak atau Tokopedia. Oke, sekian itu dulu. Sampai jumpa di tes berikutnya ya. Terima kasih.